posachedwapa tikupasirani mmene zokonzekera za convention ya chipani cha DPP zikukhalira mu mzinda wa Blantyre ku Komesa Hall, ndipo uku kwachitika ma interview ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizirapo ma delegates amene akhale ali kumeneku makamaka kuyambira mawa pamene mwambo umene ukuyamba nanso 5 ndi tsiku la lero ndi loweruka pamene chilichonse chimene chikuchitika kuno chakuti chimene chikuchitika tsiku la lero kunoko ndi kwenikweni ku kafukufuku wa anthu kamene titi ma delegates amene akuyenera mwina kuzavota komanso kupanga ma final touches komanso ma delegates onse zikuoneka kuti tsiku la lero ndithu afika. Tikuyembekezera kuti mwina in the next minutes if not hours ntchito imene yoona kaundula wa enieni amene akuyenera kuzatenga nawo gawo kuzatenga nawo mbali kwenikweni pozavota kuvotera adindo amene wawa akhale akuyambika. Ndeno mchipinda muno mu Komesa Hall sindili ndekha, ndili ndi mzanganso Robert Seman amene mwina tifotokozerenso mwina zimene waona kunjaku kulinji mzanga Robert Seman. Mzanga kunjaku kunena moona mtima anthu akonzekera ndipo tikayang'ana zigawo zonse za dziko la Malawi anthu abwera ndi cholinga chonena kuti asankhe adindo amene atayambe kuyendetsa tinganena kuti chipani kuyambira pano mpaka na ku 2025 kukonzekera ma elections onena kuti zasankha atsogoleri komanso zasankhe president wa dziko la Malawi. Ndi chiyembekezo chonena kuti ulendo lonse mukamayenda mayeneka mukhalira anthu makonzekera ndife kuti tione lero lino anthu ambiri akonzekera anthu ambiri abwera ndi cholinga chonena kuti asankhe adindo amene atatengere chipani cha DPP kufika na ku 2025 ndi kutengaso dziko limzanga. Kapena mwina so far kuti chilipo chosamwisa china chilichonse chimene chachitika mwina pa kumalizisa kwa zochitika zimene zikuno Komesa Hall. Anzanga mmene ndaonera panjapo ndimene taoneranso zikuoneka onena kuti palibepo china chonse chimene chachitika kunjaku china chonse chili bwino ndipo tikayang'ana dongoso lake ndi labwino ndithu nzanga palibepo tinganene kuti napake patsamwitsa aya sindikuonapo tsamwitsa pena paliponse nzanga. Komanso ndinakumana ndi anthu amene achoka mzigawo zina monga ngati adindo tili ndi director for women wa chigawo chapakati amene ndithu anakonzeka ona kuti mwina mwake titacheza nawo timve kuti kodi iwo akonzekera motani ngati kusankha adindo ndithu nzanga. Okay, mwina pa nthawi ino mwina tingobweresanso delegates amene wawa ndi director wa mayi kuchokera mchigawo chapakati mwina akhala akufika pompano. Ndakulandirani mayi wanga, khalani omatsuka ndithu. Mwina choyambirira mwina mutatiuza dzina lanu tikuziwa kuti muchokera chigawo chapakati ndinu director wa mayi chigawo chapakati. Ine dzina langa ndine Brenda Said Banda, Deputy National Director of Women Central. Sitikuziwa chigawo chapakati mwakusiya kuli bwanji bwino ndipo takonzeka mawa anthu anyamuka kala kubwera kuno kukayika professor athapita muthalika pa mpando president amene akulamula dziko lino come 2025 in September. Takhala tikuona mbuyo omwe kwenikweni chigawo chapakati kuti chipani cha DPP khangati kuti chimafoka ndithu kumakhangati chikusika pansi. Mutiuzanji za chigawo chapakati so far? Chipani cha DPP ku chigawo chapakati ndi chili ndi mphamvu kwambiri. Zina za anthu amangonama chifukwa chote kuti izi ndi ndale koma anthu a Central Region avutika koopsa nchifukwa chaka kufuna professor athapita muthalika abwererenso pa mpando pa zifukwa izi. Anthu amenewa ufresh nkagula 80 kwacha, sugar nkagula 750, fertilizer professor pa nthawi yake nkagula 18,050 kwacha, panopa ali 100 chakuti. Ankalandira mtukula pa khomo opanda chinyengo, ankalandira mafuta ophikira opanda chinyengo. Zonsezo ndi zifukwa zomwe anthu a Central Region akufunira kuti professor abwererenso pa mpando. Anthu amayankhula zambiri ku Central Region chifukwa chone kuti president amene akulamula kuchokera kuti koma siwonse akuti ambuya makalowa na ufumu wakumwamba okhawo ochita chifuniro chake. Pano pa Central Region yakonzeka mawa yabwera kunoko kukayika professor athapita muthalika pa mpando abwererenso chifukwa ndiye president amene chikhulupiriro cha Malawi chonse chili mwa iyeyo. Titero kuti mwina mene zateremo kuti DPP ikupangisadwa convention yake chifukwa takhala tikumva palipoti osiyana convention ichili kanthawi yakuti kukanika apa pa convention ichi ikwenera kuti yathekadi. Titere kuti mwina chipani cha DPP chanyamuka tsopano. Chanyamuka china chilichonse chimakhani nthawi yake. Ofa lero safa mawa iya. Ifeyo ngati chipani tili ndi constitution yathu yomwe timapanga follow. Ndiye timadikira kuti tipanga bwino mawuza constitution yathu munthu osatipanga follow. Tsiku lijala kwana ndi mawa, ndi lero ndi mawa.
tikupanga convention ndithu chipani cha DPP chanyamuka amalawi onse kunjako ali tcheru kuti kodi mawa zipanga bwanji for president tili naye kaletu tinasankha kale Professor Arthur Peter Mutharika adadi ndiye president wa chipani chimenechi ndiponso ndi amene akuwina kam 2025 inuyo opanda nkhaza tikuziwa ndinu delegate mwabwera kuno makonyumbako mwasiyanso anthu ena masapota ene a DPP muwauzanji anthu ngati amene kwa 1 minute chabe ndauza unena kuti anthu amenewa amene tabwerera kunomu president alipo kale kuno tangobwera ukapanga umboni kuti kodi chaka chamawa president ndi utiyo tangofuna taonetsa amala kuti professor uja ndi uyali apai koma zonse kumene koko anthu akuzekeranso chifukwa choneka kuti anthu amene anapanga kale idea unzika chilolezo chomwe chiukaloleza munthu kuti akatani akavote tathokoza kwambiri tikhati kucheza kuti ichi ndi chiyambi chabe cha msonkhano umenewu tikhati kucheza tikamapita tsogoloku tathokoza kwambiri mukhani tsiku lopambana mayi wanga pa nthawi ino mwina tingoyita naso director wa mayi mchigawo chakumwera mayi Maria Mainja takulandirani mayi wanga pano kuno kukomesa ho zikomo kwambiri siri kuziwa tsiku limene lili kwenikweni inuyo ngati director wa mayi chigawo chino chakumwera ndi lamtengo wapatali motani kwenikweni ndi tsiku limene takhati kuliyembekezera kwa nthawi yayitali talemekezeka kwambiri ngati chipani kuti takonza msonkhano umenewu komanso zonse zili mchimashi mwina anthu ayembekezere zotani kwenikweni zimene kuchokera kwenikweni kuno kukomesa ho kuno tabwera kudzakonza chipani chathu kuti chikhalenso chatsopano kubwezeretsa ena amene agwira ntchito bwino mchipani kuabwezeretsa komanso konza pena ndi pena pamene mwina timafokerako koma zonse zabwinobwino mwina tifunse kuti mwina pa zokonzekera zimene zizi chitipo zosamwisa china chiyonse chimene mwakumanawo mwina pa ulendo okonzekera convention imene no ichi ndi chipani chachikulu kwambiri zosamwitsa mwina kuzipani zina koma kunoko security ili tight catering ili tight kulibe china chilichonse chotsamwitsa kuteku anthu adzadza kale panja ponse pakomesa pali anthu mu highway mosemo muli anthu malo athu amene tinayika kogona anthu adzadza kale ndi zinthu zamtengo wapatali kwambiri zoti sitinachitenso olo tili mboma sitinachite convention ngati imeneyi kodi convention imeneyi ya chipani cha Democratic Progressive tingaisiyanise motani ndi convention imene tatha kuiona masabata angapo apitawa a chipani china cha Malawi Congress no DPP si chipani choti mungacheseze ndi chipani china chilichonse muno Malawi. Malawi Congress Party inangopezeka mwangozi ili kuboma koma DPP ndi chipani chimene anthu akuchidziwa mdziko chafuko kuyambira kumpoto mpaka na komwe kusanje so simungayesezere chipani cha DPP ndi chipani china chilichonse muno ifeyo tikamakhala ku DPP timaona kuti chipani ndi chomwechi basi kulibe chipani china nditudi mawa pamene dongosolo la lovota likhale likuchitika anthu kwenikweni amalawi kunjaku ayembekezere zotani mawa anthu ayembekezere mtendere ayembekezere mgwirizano komanso ayembekezere kulolerana chipani chathu mtsogoleri wathu ndokonda mtendere Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri okonda mtendere ndiye chimenecho chinatilowa tonse kulibe zomenyana kulibe zokokana ndi just a democratic process yoti tikuonze pena ndi pena momwe lamulo limafunira zilozilo litaona malipoti kwenikweni pa social media akuzungulira kuti akuti kunoko kunali kumenyana kukhapana kwenikweni tafotokozereni mwina amalawi mwina uthenga umene mwina nawo unawafikira sakuziwa chilungamo chake chilungamo chake nchotani kwenikweni pa nkhani imene ifeyo tumukuona momwe tili kuno tachena taphoda kulibeko china chilichonse chokayikitsa anthu akubwera kumatuluka ogwira ntchito akugwira chifukwa decoration yathu tayiyamba dzulo mpaka lero ndi nkhani yayikulu kulibe chipwirikiti china chilichonse ngati ena akamakhapana mwina nkuzipani kwinako munthu naona zipani zina maconference yawo kunali kukhapana nditu manja onsewo anthu atakhapana chifukwa cha maudindo ife kwathu kuno zimenezo kulibe nditudi tathokoza kwambiri olemekezeka mayi Maria Mainja yemwe ndi director wa mayi chigawo chino chakumwera tikhati kuchezanso nthawi zina kusogoloko chifukwa ichi nchiyambi chabe mukhani tsiku lopambana zikomo kwambiri zikomo kumeneko ndiye kucheza kwathu kuno kukomesaho ndi ena mwa adindo amene akufika malo ano so nzanga Robert Seman mwina tizangomalizitsa
tamvatu amene afotokozera mayimayinja zulo monga amene tamvera kuti malipoti anali pena paliponse pa social media akuti kuno kunali ndi anthu amakapana kunoko ndi akana nkhani imeneyi kuti chingoma chake kamene tine kuti mina akutibisa kapena mayimayi anzanga tinene maona mtima palibe kubisa kwina kulikonse chifukwa chonena kuti chimene ayankhula iwo ndi chimene ife tachiona chifukwa chonena nthawi zambiri munthu amayankhula chimene wachiona simayankhula chimene sinachione social media nthawi zambiri imakhala chinthu chimodzi chimene chimabweretsa mwina kulunganitsa kapena kuphwanya zinthu ndiye imatchedwa social media kuteko ena nzanga ndikati ndikuze bwinobwino ukayang'ana convention ya DPP yabweretsa umodzi wa Malawi ndi ena kuteko pobwera unena kuti akumenyana ndi cholinga chonena kuti tifanane kuti iwo nangasiyawo pacha kunali kutemana nzanga unaonanso zakhala zikuyenda masambanje zoti kukangana kugwirana pakosi nkhani yake kukangana na maudindo koma ukayang'ana ku DPP palibe chimene china chachitika chokhudzana kumenyana kwina kulikonse nzanga mwina tangu asemekezeranso anthu amene kulili kunoko nkhani yokhuzana chitetezo kunjako iwe ndakuona kuchokera kunjako nali kunjako atakuona amene kulili kunjako kuti tine kuti chitetezo kunoko chili bwinobwino titera anzanga chitetezo ndicho sayamba ineyo kupita kunjako kuti cholinga changa chinali chofuna ndione kunena kuti kodi ifeyo cholinga chathu cheni ndi chani chifukwa chonena kuti ifeyo cholinga chathu timafuna onena kuti tione kuti kodi tikamapatsa anthu uthenga tapatsa anthu uthenga ona tisapatsa anthu uthenga wabodza anthu asapale moto asapale utsi koma apale moto weniweni nchifukwa kuti kunena kuti DPP ukachiyang'ana tikana kuti DPP ndi chipani chimene chili ndi maziko ake okhazikika chili ndi fundo zake zonena kuti iwo akamayang'ana kwambiri amayang'ana kuti timanena kuti chitukuko chawo ndikukhala ndi chakudya chokwana ndi mfundo zimene zinagona pa chipani cha DPP nzanga ndithu nzanga mwina tingochezanso ndi mwina alendo ena amene mwina akungofika malo ano kuti timve kuti ayenda bwanji kuchokera kulikonse kumene ali choyambirira mwina mutiuze dzina lanu mwachokera kuti komanso mwayenda bwanji kuti mfike malo ano kukomesa ho ambuye tayenda bwino ndiyambe ndi ulendo tayenda bwino ineyo dzina langa ndi Alex Zige Mlonya all the way from Chiwawa one of councillors wa DPP ndithu bwana inuyo pokhalanso mwina ndi delegate amene mukuzavota nawo mwina kuzochitika zimenezi pomwe kuvota ndi mawa mwina anthu mwachitira zotani kwenikweni mukuziwa kale kuti tabwera kuno kuti tikonse and chipani cha DPP ndichokondedwa kwambiri convention iyi ndikutsazoti ikhala pamwamba yabwino imene anthu sanayembekezere chifukwa choti nenda kuti tifuna tikonze mukuziwa bwino mavuto amene aliko ndiyeno mavuto awo amene aliko anzathu akongeresa kupanga chiyambi yake kwakonza kwake ndi mawa ndiyeno tikutsimikiza kuti anthu ovota ife tikonza zinthu tivota mwaubwino kumanga chipani chathu mwina mutatisimikizira kuti chipani cha Democratic Progressive funsi kwa Nsinje wa Shere kuti kwa Wansanje ndi maboma ena ozungulira chipani chimene cheche champhamvu motani amwene chipani cha DPP si chipani cha masewera mukuziwa bwino kupatula ku Nsanje kokha komano tinene dziko lonse la Malawi tikanena zalo wa Shere kumene kuja chipani chili intact kungoyambira pansi mpaka na kuntunda and anthu chimene tikuyembekezera ndikubwezeresanso APM Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wa dziko lino and tikuona kuchedwa kuti tivote chifukwa nthawi yatha mukuziwa bwino mavuto amene anthu tikumana nawo mavuto amene dziko sikuyenda bwino APM akanakhala alipo zonse sibenzi zilipo bwenzi kulibe atakonza dziko lino mukuziwa kale mavuto kuti ndiyankhule pano kuli mavuto ambiri kunjako amene anzathu a MCP apanga amene akupanga mpaka na pano so zikufunika professor kuti azikonze zimenezi kuti dziko libwere mchimacho tikutha kuona inuyo kuti ndini wachinyamata komanso inuyo pokhala kansala wachinyamatanso kansala wachinyamata mwina mukhoza kukhala ndi uthenga wanji opita kwa achinyamata mwina anzanu amene mwina amati iwo satenga nawo mwina gawo pa zandale satenga nawo gawo mwina pa zovotavota zimene satenga nawo mwina mbali amakana mungani bikise motani kwenikweni achinyamata amenewo mwina choyamba ndipemphe ndi alimbikitse achinyamata anzanga kuti nthawi yakwana panopa moyo mene kuyendera dziko mene kuyendera ikuyendesedwa kwambiri ndi achinyamata ndiyeno ndipemphe kuti apapa pamene anthu tikulembetsa tikupangisa ma ID achinyamata amene tangokwanisa pamene zaka 16 tiyeni tikapangise ma ID ndicholinga tikhale mu system tizakwanise kuvota chifukwa amene ndanenera panopa ndale zikuyenda ndife achinyamata ngati achinyamata sititenga mbali popanga ndale mdziko lino ndiye kuti palibe chimene tingapange sitingasinthe otherwise tizingokhalabe mmavuto kongeresi izingotizunzabe dziko laonongeka chifukwa cha anzathu a kongeresi ifeyo a DPP kapena kuti ife achinyamata tiyenera kudzuka ndicholinga kuti mavuto amene alipo
tiapange posavota tiakonze posavotera Profesa Arthur Peter Mutharika ndi njira yake kuti Profesa tizamuvotere tikalembese achinyamata amene tili m'madera tidzuke tisakhalire pansi kuti ife ndachinyamata ndale zakuluakulu no ife achinyamata tidzuke ndi cholinga choti tikonze dzikoli. Inuyo chimene chinakukankhani mwazi ndi chani kuti muna mujoine ndale chifukwa amene tifotokoza mwatiwuza kuti ndinu akansala kuchikwawa kumeneko chinakukankhani mwazi ndi chani kuti inuyo mukajoine ndale? As I said kuti I'm still young nyamata mmene ndanenera kuti ndine wachinyamata and panopa ndi mapempha kuti achinyamata akalembese chimene ndipangisa kwambiri zimene ndafotokoza kuti nkhani ndiyoti tikufuna tikonze dziko lathu and ineyo ambition yanga mene ndimakayamba ndale ndi ambition yoti ndikhale ngati nzika yomwe imakonda dziko lake nkhani yopereka chilungamo kudera kwathu komano mukuziwa bwino ndi mmene zinakhalira muja zinthu zayenda movuta kuti tithe kuyenda bwino pa ground zakhala zikukanika mukuziwa bwino ngati wa DPP chipani china zinthu zimakhala zovuta komano ndikudziwa kuti ndi Profesa china chilichonse chikhala mchimache china chilichonse chiyenda bwino. Inuyo tinenso kuti pampando wanu wa ukhansala omwewo mukukhulupirira zokuti mubwerezanso ndipo 100% ineyo ndibwereza. Tikulimbisani mtima ndoja? Tikundilimbisa mtima ndi zimene anzathu akuongeresa apanga chifukwa palibe chachitika ndikuongeresi kudera kwanga so kubwera kwa APM ineyo ndi chikhulupiriro kuti chilichonse chikhala mchimache. Kuti padakali pano chifukwa chani APM kamena titi Profesa Arthur Peter Mutharika anthu akumukonda kwambiri kusiyana mwina ndi mmene zinalili mbuyomo zikudabwisa chifukwa chani inu mukuganiza kwanu? Profesa tikati Profesa si munthu amasewera mukudziwa bwino mmene dziko anayendesera in 5 years imene anzathu aja anatipangira nkhanza chifukwa anachita kulanda dziko and Profesa zonse zimene zikuchitika pano nthawi Profesa kunalibe ndi chifukwa chake anthu kumudzi tikutha kusiyanisa kuona kuti bora Profesa chifukwa Profesa chokudya chimapezeka kukondera panalibe ndi Profesa anthu panalibe kuti kukumana ndi mavuto anjala ulimi umayenda bwino dziko ndalama imapezeka ndi Profesa panopa kuti mupite kumuzi anthu akugona ndi njala kuti mupite kumuzi panopa anthu kobira kulisowa kuti mupite kumuzi skulu kuti anthu akalipira kulephera kuti mupite even malata subsidy anthu nthawi imene cha Profesa amapereka malata koma panopa china chilichonse palibe polo kulandira zolandira anthu amalandira kumuzi chimanga amalandira anthu ndalama anthu amalandira anthu amalima misewu ndi Profesa koma pano zonse zija kulibe zinapita so chifukwa chake dzina la Profesa lilipose anthu kunjaku anthu ndikutidwa anthu akufuna Profesa kuti amupatse voti alamulire 5 years imene kubera iyi ndicho lingati akonze dziko chifukwa dziko panopa laonongeka dziko sikuyenda bwino. Ndathokoza kwambiri nzanga kuchokera kwense kwa Msinje wa Shire mwina pampero penipeni tangowa kumbutsa anthu amene akutionera pa nthawi ino dzina lako. Ineyo ndi Alex Zige Mlonya amene ndili councilor wa Makwira North mukafika pa thabu akuti mundipeze mulonse wa East Bank mupite just like 21 kilometers ndikuti mukapeza Makwira North kupita uko. Tathokoza kwambiri Mr. Mlonya ameneyo ndi kansala wa kuchikwawa amene wafotokozanso momveka bwinobwino kwambiri akuti panopa anthu akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa cha ntchito za manja ake. Ntchito za manja ake akutanthauza fereleza anali ofikirika fereleza anthu timagula 17,500 kwacha kumapita pansi sopo weni imweyu akuti wanima amalawi amagula 70 kwacha komano sopo wanima ndikunena pano ndi 500 kwacha. Tikunena pano akuti mafuta a galimoto 1 liter amalawi amagula 600 mwina 30 kwacha ndi kanthu chabe koma tikunena pano mafuta aja a galimoto afika mwina 2,000 3,000 kupita mwamba. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene amalawi akuti akulira kunjako akuti akufuna ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ubwererenso. Zikuoneka kuti kunoko anthu adakabwera mwina atingochezanso ndi yena mwina atisanapireso ku gawo lina. Choyambirira mwina tatifotokozereni dzina lanu komanso kuti mwachokera kuti. Ine ndi Zanda Kamwanga ndachokera Blantyre momwe ndi amene ndipanga head achinyamata ku protocol. Mwina inuyo ku protocol kwanuko mwakonza madongosolo otani chifukwa tikuziwa malo ano akhala ali busy kwambiri mwina kuposanso mene tikwaziwira kuti ndikomesa ho mwina sakaso komesa ho mene tikwaziwira moja chifukwa kukubwera china ntindi cha anthu. No ku protocol
tayesesa ndithu kupanga kuonesesa zokuti madelegates athu akabwera komanso akuluakulu onse akamabwera azapeze malo abwino ofikirika abwino komanso onse kuasanja ma section amene akuyenera kuti azakhalire mawa zinthu zikamayamba. Tineneza kuti amene za teremo ndikuti china chilichonse convention ikuyambika kapena mwina sinafika kumeneko. Mene za teremo convention yanunkhira inu tsimikizani amalawiso atsimikizike convention yanunkhira mwa zinthu tikuziyamba panopa chonse chili ready and set. Alright, ameneyo ndi protocol amene akukonzanso dongosolo lakuno kufotokoza mmene ntchito ikugwirikira kuno ya protocol ndi zinthu zina ndi zina. Patakali pano mwina ningoyitanaso mzanga Robert Saman kuti mwina ndimve kuti mwina kunjaku kulinji chifukwa china zinthu zikuchitika kunjaku every minute. Kulinji kunjaku anzanga zochitika monga kudziwa kuti kamana kuti convention makhala kukonzekera kwambiri zochitika ndi zambiri ndipo zochitika sizingatheya kuti lero tikunena pano kuti kuyamba kumene tayambako ndikonena kuti tayamba mpaka tikhala nthawi yonse idi kukonzekera ziti ndichifukwa chakanena kuti malano wacho chimene akonzera malano ndi kumsonkhano waukulu kusankha atsogoleri adindo onena kuti atenge DPP 2025 kupititsa mpaka na kutsogolo kuwamva anthu ambiri ayankhula mosiyanasiyana amene anthu akumvera kuwawa kunjaku chifukwa choti anthu tikusankha utsogoleri ndi mmenenso munthu mtsogoleri wake kuti amachita bwanji amagwira bwanji ntchito. Mwina ndikhoza kukuza kuti tingokamba ziwiri zitatu mmene Profesa Mbuyo amachitira udindo wake ngati mtsogoleri. Iye sanali mtsogoleri wa kunyumba yake, anali mtsogoleri wa dziko amene amadzitumikira dziko, amene amadziwa kuti Malawi ndi atumikira bwanji nanga mavuto a Malawi ndi otani. Chifukwa choti Malawi ali ndi mavuto ochuluka nzanga. Kuti mmene zateremo chifukwa kunoko zinthu ndi kuli ntchito yayikulu kwa basi tikuyembekezera kuti mwina mawa ndi limene Profesa Arthur Peter Mutharika akhale akusogolera msonkhano umenewu. Tiyembekezere zotani kwenikweni kuyambira mawa kumapita mpaka na Monday. Anzanga chimene tingayembekezere ndikuti chachikulu kwambiri ndichonena kuti tikanena convention ino mtsogoleri anapezeka kale. Chimene tikuyang'ana ndi mipando ina yotsatirayo. Yadi kusonyeza onena kuti chimene anthu chidu cha Malawi kapena kuti chidu cha anthu ambiri chikhala kuti kodi anthu amene asankhidwa awa ndi mipando yanji. Yadi ndi mipando imene yapangitsa anthu kuti wakhale ndi chidwi ndi imene itipangitsa kunena kuti anthu ambiri achikonde ndithu chipanichi monga kuyambira kale. Chifukwa chonena kuti tikanena moona mtima chipani cha DPP anthu ambiri amachikonda ndipo anthu ambiri amakhala nacho chidwi chifukwa chani ulamuliro wake ndi wabwino. Tikayang'ana amaonetsetsa onena kuti pa moyo wa munthu ndi chakudya, munthu opanda chakudya ndiye kuti ameneyo si Malawi. Ndiye mukaonetsa kuti Profesa iye mfundo zake kwambiri amayima kuti Malawi akuyeneka akhale ndi chakudya chokwana, Malawi akuyeneka ndithu akhale munthu odziyimirira payekha, Malawi akhale munthu onena kuti akafika pamalo asakhale munthu opemba. Ulamuliro wa lero nzanga ukauona ndionena kuti tingonenapo kunena kuti Malawi ambiri anauza dzadya katatu pamene munthu umadya katatu ngati ukugwira ntchito. Anthu ambiri anakopeka ndi zinthu zambiri kunena kuti ya ife tiliza zakhala ochipa kwambiri. Ukayang'ana lero Malawi ambiri akulira chifukwa chani kodi chifukwa cha ulamuliro umene uli pano ndi chifukwa chake anthu ambiri kunjaku kwamanena kuti ndi bwino kuti Profesa uja abwererenso ndi chifukwa Profesa anena kuti ndamva madandaulo anu chidwi changa ndikuyeneka ndikutumikireni ndi chifukwa lero lino timanena kuti DPP iyo yapanga chisankho chona kuti Profesa ndi amene atawatumikire nzanga. Takhala tikumva mbuyo monse muja zaka zingapo zapitazo Amalawi mwina amipingo mwina amabizinesi akupereka madandaulo awo kwa Profesa Mutharika kuti alamulirenso azatengenso kachikena ufumu umene kuti nchifukwa chani anthu ena onsewo organizations onsewo amene tacholawa ankafunisisa kuti akufuna ulamuliro wa Profesa Peter Mutharika ubwererenso. Anzanga ndikhoza kukuonena kuti umunthu ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa choti umunthu umaposa china chilichonse. Ukamuyang'ana Profesa Arthur Peter Mutharika chimene chinagona kwa mu munthu wake ndi umene anthu ambiri kuwapatsa chidwi. Ndi chifukwa anthu ambiri lero lino akumanena kuti ndi bwino ifeyo timutengenso Profesa abwere pa atitsogolere ife ngati Malawi. Ndiye tikunena kuti convention imene ikuchitika lero iyi ikuchitika lero mpaka na mawa. Adindo ena amene tikuyang'ana ndionena kuti tikufuna tisankhe adindo amene adzatumikira chipani cha DPP komanso Amalawi eni wake chifukwa chonena kuti Amalawiwo ndi amene ali ndi chidwi chofuna kuti chipani cha DPP chiyendenso chipani cha DPP chitumikire. Mphamvu ya ndife nyale komanso ndife mchere timane kuti aunikire anthu choonadi tizuzule uchimo mopanda mantha cho ndikano ndikamayankhula ndimane kuti chondigwera chindigwere. Ziko lino alipo ena kana zipereka chifukwa kuti tipeze ufulu umene tikuseweretsa lero chifukwa ufulu lero ukuseweresedwa. Anthu lero akuvutika, anthu lero akuphinjika, ndiye mbusa amene akutumikira nzona ene kuti ayime ndi kuyankhula mopanda kukondera, mopanda kusamira koma kuonena amene Amalawi akuvutikira.
inuyo mudakhala pansi kuzukuta pa zipani zonse zimene zili mdziko muno pa mapresidenti onse amene ali mdziko muno chinakukomerani motani kuti muyambe kusatira Professor Arthur Peter Mutharika chinakusangalasani kwenikweni mwa Professor Peter Mutharika nchiyani? Ulamuliro wabwino. Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi ulamuliro wabwino, ni munthu odekha, munthu opirira. Ndipo ndifuna ndiluze dziko la Malawi ngati tizataye Professor Arthur Peter Mutharika kuzakhala kufuna kuti zapeze munthu. Mwaona anthu awa akangozuzulidwa pang'ono-ng'ono akumanga, akuzuzulidwa pang'ono-ng'ono ndikuti munthu uja akumana ndi mavuto osiyana-siyana. Professor anatukanidwa, anapepusidwa, koma simunamve kuti amanga munthu. Ndikanu ine ngati mbusa ndinafuna kuti ndimuyamike munthu adakali ndi moyo, osamakonda kumuyamika munthu atamwalira wasiyana nawo dziko lapansi, koma adakali ndi moyo dziko lizo kuti Professor Arthur Peter Mutharika ni munthu ofunikira kwambiri ndipo ndi wamtendere. Amalawi amene sanathe kufika malo ano akomesa ho mukakhale ndi uthenga wanji opita kwa Amalawi amene wawa mwina akungotionera panopa? Uthenga wanga kwa Amalawi kwina kulikonse kumene mukutionera ndimafuna ndikusikimiseni kuti tiyeni tipange support Professor Arthur Peter Mutharika kuti dziko lathu libwerere mchimake. Ndikukhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika Mulungu adampasa kuthekera, Mulungu adatipasa anthu fe mphaso zosiyana-siyana monga ine ndine mbusa, tiyena ndilemekeze ntchito yanga ya ubusa. Professor adampasa ntchito yosogolera dziko, tiyeni timpasenso Professor Arthur Peter Mutharika kuti asogolere dziko. Ndiye kwina kulikonse kansanje mpaka natuchitipa kandiwe nsena kandiwe mlomwe kandiwe muyawo kandiwe ndani, tiyeni timpangeni support Professor Arthur Peter Mutharika kuti achirisenso dziko ili. Tathokoza kwambiri Bishop, mukhale ndi tsiku lopambana, tikuziwa ntchito ilipo sitinambalize tikhala tikucheza kuti wapita kucha kusogoloko. Tathokoza kwambiri. Ziko mwambuye saudaliseni. Shalom. Ziko kwambiri Bishop. Padakali pano mwina nzanga Robert sindikuziwa panopa chikuchitika nchani kwenikweni mkati muno komanso kunjako? Mzanga ukayang'ana mkati muno ndikukhulupirira kuti alendo obwera adakabwerabe, alendo osiyana-siyana adakabwerabe. Uthenga umene akubwera ndionena kuti nkhani ndi convention komanso iwo akonzeka kunena kuti apereke malingaliro awo ndi nkhawa zawo kunena ku dziko ngati monga amene mukuonera mu dziko likufunika likonzedwe kuti amene angakonze dziko lini ndani. Atsogoleri ake ndi a DPP. Pake mukuona kuti atsogoleri a DPP ali pena paliponse. Cholinga chawo ndi convention imene ikubwera kutsogolo kwathu inzanga. Tathokoza kwambiri mwina padakali pano tapezanso mwina kampata kuti mwina tingocheza ndi olemekezeka Victor Musowa. Takulandirani olemekezeka. Tathokoza kwambiri. Mmene zateremo kuno kukomesa ho sitikuziwa Amalawi kunjako ayembekezere zotani? Mwauze kuti convention yayamba ndipo yayamba ndi moto panja apopo izizi zochedwa ma IDs siumavutika nacho osweya. Kungofika mapeja boma lina lilosa linawo mabox ajaika page boma lina lilosa moti nenda ngofika within minutes I've collected my ID. Koma the mood panjapo ndi mkati muno ndi yaikulu kopya. Ndimafuna nene kuti izizi zapanga DPPs zikuposa so zimene tinapanga muno tili mboma 2018. Oloka konsekeredwe yakaka ndikakonsekeredwe kamphavu kwambiri. Mkhoza kono ndangofika apo ona bopiswa ndifusa ndi madelegates akwanu akukagona kwakuti. People are very organized. Ona za protocol, ona za kudya akungowauza anthu kumwe kapanga zinthu mwachiruka. I think DPP is a system. Apanda ndakhulupirira. Ineso monga mmozi mwanya mata uthamanga mu chipanichi. I'm very confident with this process. Kukonzekera kwa bwino, convention ya bwino, palibe delegate wadandaula apo akungofika kuthandizidwa kumapita kwa kudya ukagona kaye kuti mazulo uno tizipitiliza zina ndi zina. Lero ni first day. Accreditation zinthu zambiri zikuchitika. Ndazikonda kwambiri ineso monga mmozi mwanya mata DPP ndabwera pamuzi pano kuti tonse zinthu zikuyenda bwanji. Amalawi mina amene angotionera padakali pano mawa kwenikweni ayembekezere zotani pamene china chilichonse chikhala chikufika pamponda chimera? Ayembekezere kulowa kwa mboma. This convention tikulowa mboma ife sitiso tupanga zocheza ya DPP zimene tamanga lero ndi mawas iyi ndi sign yoti we are ready to govern, we are ready to take Malawians back to where they were. I think akamati zabwino zikubwera amatanthauza izizi azathu akuziwa ayankhula atani koma you know when something is dying timaonera izizi. Blantyre is color now. My delegates also kumpoto afika 400 plus. They are happy dancing outside. The mood is very nice. Mawa pakabwera Professor Arthur Peter Mutharika pano pachita kukongola ndi kukoma. Ndindichi kubadolo panja apopoponda sipaza khalapo magali motosanga bwereso kuno. Ndindichi khulupiriro kunena kuti zonse zili nchimake. Mawa
kukhala convention yovuta kwambiri. Ndipemphe anthu amene ali maudindo awine ndi mmodzi, ena sawina avomereze kuti tipite kusogolo. Chifukwa chipani chindi chimodzi. Amene awina kale wopanda opikisana nawo athokoze, tachite congratulate. Anthu amafunsana kuti kodi Musowa inu mwayima udindo uli tatayi, ine ndi wa region itu. Ndiye ndikukonza region ground man. Kuti zonse zitheke kuti tiwine, ine ndili pa ground ipo. Chifukwa anthu amatabwina Musowa mwakuti iyo isi mwakuti. Uku ndi kuphiri kunoko ku NGC. Komene ndili ku ground kuti tikumana ku ground. IMCP achani azozo tikumana ku ground. Player ine si player wamasewera ndipo akakhala MCP achamaziwa. Olo mavoti amene apangaja kuika anyamata ayikacha. Palibe size ya ine pamene pacho. Anthu amadandalo kuti amene amuyika uyu ndi wonda zikwanje, uyu amakonda zikwanje, palibe size. Ife zikwanjezo if tilibe sitimapanga za zikwanje, koma ataya posachedwa zikwanje ziwezi zomwe tiwapange aziwaso tu mandale zilipo, ndipo we are ready. TPP is ready bwana. Tathokoza kwambiri olemekezeka Musowa, tikudziwa kuti muli busy kwambiri kukonza pano ndi apo mwina tikupasane mpata kuti mwina mukamalizise antchito zimene mukugwirazo tikatukwiraniso kuti mbwereso nthawi. Tathokoze kwambiri. Ndimafuna ndikulimbikitseni kuti zimene mukutifunsa munozi anthu ambiri m'Malawi muno akuonera pechi yanu. Zakhala zodabwitsa kwambiri convention ino kuposa ma convention ena onse. Media yathu tikuyamikireni. Mwagwira ntchito yapamwamba, you need to be congratulated. And you are becoming live every time and then. Tikuyamikireni kwambiri. Tathokoza kwambiri olemekezeka, Mulungu akudaliseni. Ziko amene kumeneko ndikuyankhula kwa olemekezeka Victor Musowa, MP Mulanje Bale, mwamva kuyankhula kwawo afotokoza mwina mmene zikhalire kwenikweni mawa pamuzi pano, akuti mawa payaka moto. So padakali pano ndakubweresani mlendo winanso wa mpepala. Mlendo amene yuyu ndi olemekezeka Andrew Mwadala. Andrew Mwadala, takulandirani pamuzi pano. Tayamikira wawo. Tikumvesedwa kuti inuyo mumayenera kupikisana nawo pa mpando wa is it political campaign or political what? Campaign director. Campaign director. Amene ndi Mwadala amayenera kupikisana nawo pa mpando wa deputy campaign director. Komano zachitika kuti iwowa akulowa opanda opikisana nawo. Kuti nchifukwa chani zakhala motero olemekezeka Mwadala? Zikomo poti pasa platform kuti yankhuleko pa nkhani imeneyi. Silinganene kuti zakhala motani kuti tipite opanda opikisana naye, koma ndi chikhulupiriro kuti ma positions onse panali anthu amene amapikisana nawo, mmodzi wa awiri ola atatu. Koma mwina ataona kuthekera kwathu, ataona zimene takati kuchita pa ground before this convention, anaona kale kuti I think mwene amwanayi tingompasa mpata angoenda kuti upangiri wake akationesere kusogoloko. And chimene chocho kunipangisa kuti ndione kuti I think anthu ambiri sanafune kupanga nawo participate pa position imeneyi. Kodi mpando umene how effective is this seat that you are supposed to contest for? Ndi habu ya chipani tukukamba tu za campaign. So for us to get back into government tikuna tipange campaign. So campaign yo tizipika ndifeo. Office yake ndi imene Mungu wati komena mtima wati pasai. So tilipa ground. Tikapa ground ipo. Tichita zimene tikuyenda kuzichitazo, zimene timaziziwazo, tikuyenda kubwereso mboma. Amalawi ayembekezere zotani kwenikweni kuchokera ku office yanu imene mwatenga sopano tikozana kuti mwatenga nanga tikumva zoti palibe opikisana naye ndi kuti mwatenga ayembekezere zotani Amalawi kuchokera ku office yanu? Zabwino bwino. Ife ntchito tigwira. Chilichonse chofunikiracho kuti titengeso boma tigwira. Tibanga. Kuchitipa mpaka kunsanje sitikona. Pa ground ipo tichita zofunikirazo. Tingwape mphaso kuti nthawi yoyenera yolembeseka kwana akalembesa, because tikoza kupanga china chonse ngati anthu sanalembetse palibe chilichonse chimene chingachitike. So tiyapanga mobilize, tiyauza kufunika kwa DPP, tiyauza kufunika kwa Professor Arthur Mutharika, tiyauzanso zakuipa kwa boma limene lilipo lero. So zimene apangise iwo kuti asange chisankho chovotera DPP. So zimene zitheka bwanji akavote, akalembesa akavote. Amalawi ambiri padakali pano akulira akukuta mano chifukwa cha ziphinjo zimene zabwera ndi ulamuliro umene ulipo wa MCP. Tikatha convention ino adindo atsankhidwa ndikuyamba kugwira ntchito. Amalawi ayembekezere zotani kwenikweni kuma office onse chifukwa tikuziwa inuyo ndikuti muzikapanga nawo ziganizo ku Central Executive Committee. Okay, ndi chikhulupiriro kuti aliyense candidate amene akupikisana pa convention imene ichitike probably tomorrow ali ndi masomphenya azimene akufuna kupanga. Anaganiza, anaziwa ndi ukaswiri wake kuti ineyo ndilimo ngati Mwadala ndikuenda ndigwira apa kuti nditukule chipani. Now,
palibepo munthu amene apangidwa impose kuti niyo mwina mumafuna mwina udindo ife tikupasana no anisa kubwera kuno madelegates apereka mpata kwa amene akumudziwa kuti akugwira ntchito yoyenera kuchokera pa mpando wake. Now tikachoka pamenepo ndi pamene tikhaleno ndi chinthu chomtengera m'Malawi kuti tapanga kampeni. This is the fruits ya kampeni imene ife tapanga. Kodi kampeni iyo tikayimaliza kuipanga tifuna tipindule chani? So tifuna tipindule tibwererenso mboma zinthu zitsike chilichonse chimene chinali mu ndondomeko yake chimene chimakomera Malawi chibwererenso mchimake. Yes. Musapite ndi mawu kapena tisakuthamangiseni ndi mawu khozi. Mawu odu akhoza kukhala kuti kuzoyankhula the whole day koma tiwalimbikitsa Malawi mmene ndakambira mu nkhani ndi yakuvota tikavota tikalembesa tikavote tisangoti ndifane nchose wakuti ngati simukunchosa munthu uja ndi vote sangachoke amanena kuti munthu amene sanavote wavotaso amene because the current government achakwera tikwena tachosa nchani singachose ni manja singachose ni mawu tachosa ndi vote. Let's go and register komanso tikapanga register tikavote. Tathokoza kwambiri olemekezeka amwadala zikomo kwambiri amenewo ndi olemekezeka Andrew Mwadala amene amayenera kutenga nawo mbali pa convention imeneyi. Mpando wawo iwowo akutenga unopposed. Nzanga Robert tacheza ndi olemekezeka Andrew Mwadala iwowo watu akuti mpando wawo akutenga unopposed. Chifukwa chani ziti choncho? Mzanga mwina mwake ukandifusafusa limene lolo likhonza kukhala lophweka kuti ndiliyankhe. Chifukwa chani nthawi zambiri munthu ukakhala kuti iweyo umadziwa ntchito yako pamasowa munthu nakuti abwera atani kuti akulande ntchitoyo. Chifukwa choti ukawayang'ana olemekezeka Mwadala chimene atengera mpando panalibenso munthu amene anaonetsa chidwi amene anali ndi chidwi ndi okhawo ndi atengera njiso nthawi kapena kunena kuti ndipite ku convention pamene iwo palibe popikisana nawo. Yetu Nzanga. Alright, amene ndi Nzanga Robert Seman amenenso ndili naye pompano mwina kugawana nanu Amalawi kunjako ziwiri zitatu mwina kunjako mwina padakali pano kulinji. Nzanga tikakamba za kunjako mene tikunenera ndi zambiri zimene zikuchitika kunjako. Tikamayang'ana mwina mwake ndi chinantindi cha anthu chimene chili panjapo. Chifukwa chani kuti anthu achuluka motere? Anthu acholinga chawo ndikubweretsa utsogoleri wina umene udzasinthe Malawi, ndikubweretsa adindo ena anyuwana amene mwina mwake dziko lino lichoke mu ng'anjo zimene zili nawo panozi. Motero tsiku lalero la Mzanga ndimaganiza kuti mwina tilekezere pomwe pakuti tibwerenso nthawi ina yake Nzanga. Ndithu Nzanga. Pamene pa ndeno ndi pa mathero paka nthawi kamene kaka kuti mwina tiyambe tayima kaye. Mwina perekeso mpata mwina kwa anthu ena mwina agwireponso ntchito malo ano chifukwa tikuwachinga ena amene afuna kukonza malo ano. So munali ndine Robert Mukholi kuchokera kuno kukomesa ho mzinda wa Blantyre komanso Nzangayu Robert Semani. Tathokoza kwa Malawi makoma nonse.